täna siia, osad veel tulevad. Ilus hommik. Vaata enda kõrval inimesele otsa korra ja ütle talle ka tere hommikust ja küsi, kuidas tema kolmapäev läks. Ma kuulan ka. Ma loodan, et teil olid toredad kolmapäevad sellel nädalal, aga ma veel rohkem loodan, et täna tuleb üks tore pühapäev, vahva hingamispäev. Meil on tore ülistusbänd juba laval, nii et saame koos laulda ühe toreda laulu ja siis minna teenistusega edasi. Ja tere ka meie poolt. Me oleme siin tervelt 2 tundi harjutanud. Nii et... Halleluja! Isa, ma tänan sind kogu selle rahva eest. Ja ma tänan, et see rahvas Halleluja! On väga hoitud ja väga õnnistatud täna. Nii nagu meiegi oleme. Meil on praegu juba mingi kuma sees, see on ilmselt püha vaim. Aga ole kallis ja tõuse. Esimene laul on siis Jumalatest, kes tunneb meie südameid. Ja see Jumal on ustav. Oled sa valmis? Jumal sa tunned me südameid algusest lõpuni sa ei reeda ega külga Jumal sa ei eelista kedagi sa tunned südame sügamu Sa oled ülistus päev, sa oled ülistus päev.
Halleluja, Jeesus on ülistust väärt. Ja nüüd tahame kutsuda siia kõik lapsed, kõik, kes on eapoolest lapsed. Me oleme muidu kõik lapsed, aga eapoolest lapsed. Nii et lapsed võivad tulla siia ette, me sirutame kõik käed tema poole, nende poole. Me ühtegi last ei näe. Ikka tuleb juba sealt, keegi tuleb. Tulge julgesti kõik ette, te lähete kohe alla oma pühapäevakooli, mis ma arvan on hästi tore. Tulge julgesti, tulge. Olgu, aga palvetame, küll nad siis hakkavad tulema. Isa taevas, me tõesti tõstame su ette kõik oma lapsed, kes on täna eapoolest lapsed ja lähevad sinna alla oma pühapäeva tegevusse ja, või tundi, kuidas me teda nimetame. Isa, aga me täname sind, et sa oled nad kutsunud nime poolest ja sina oled juba tõesti nende tee ette näinud ja sa tead, et nad on sinu poole tõesti juba vaadanud ja nad teavad sind oma südames ja nad usuvad sind. Issand, sa oled toonud lapsed meile ka eeskujuks, et uskuge ja vaadake ja käituge nii nagu lapsed. Ja tõesti, Issand, sina näed nende südameid ja ma tänan sind, et sa saad täna istutada iga ühe südamesse neist. Tõesti ühe seemnekese jälle usu seemne, Issand. Ja et nad teavad, et nad tunnevad sind ja nad tõesti armastavad sind, Jeesus. Me väga õnnistame, Issand, kõiki lapsi ja kõiki nende juhendajad, täna õpetajaid. Issand, et tõesti neil oleks täna üks äge aeg, Issand, sinuga ja et nad tõesti oleks kui üks, sest sa ütled, kui kaks ja kolm on sinu nimel koos, aga neid on palju rohkem ja Issand, nad on üks sinus. Aamen. Ja kõik lapsed võivad minna. No nii. Saal jääb kui tühjemaks, kui lapsed lähevad ära. Tead, me räägime täna teenistusel sellest, et mida ma oma usuga peale hakkan. Ja üks lemmik osasid mul tavaliselt teenistustel on see, kui inimesed jagavad oma tunnistusi. Mulle väga meeldivad jutlused, aga ma olen selline suur tunnistuste fänn. Ja mul on täna üks tunnistus, mida ma tahaks teiega jagada. See juhtus minuga septembris. Või noh, kuskil seal sügise poole. Mul oli üks vahva võimalus olla GLS juhtimiskonverentsil vabatahtlike koordinaator. Ja see kuidagi tähendas minu jaoks seda, et mulle väga meeldib tiimitöö, aga ma olen ka väga nagu veidalt seda usku, et kui ma tahan, et asjad oleksid hästi tehtud, siis ma pean need ise ära tegema. Ja kuidagi see oli nii suur katsumus mu jaoks, et ma nagu, et mul on antud need vabatahtlikud, et ma ei teeks kõike üksind ära ja jagaksin ülesandeid nende 30-ga ka. Ja ma olin öö enne GLS-i, istusin kultuurikatlas, ma olin täiesti üksinda seal ja siis ma aatsin oma seda nimekirja, asjadest, mida peame tegema ja linnuki, kõik on just tehtud, mu pikad to-do-listid on nagu ma olen kõik saanud ära teha. Ja ma järsku kuulen kuidagi Jumalat enda südamele koputamas, et kas nagu ma saan ka sõna või et kas sul on su listides ruumi minu jaoks ka. Ja see oli kuidagi siuke natuke nagu tekitas pigem trotsi minusse küsimus, et kuidas sa siis nüüd nii küsid minu käest. Aga samas avas mu silmad ka, et ma olen kõik nagu sekundiliselt ära planeerinud, kuidas miski peab olema, aga kas ma olen valmis selleks, et Jumal tahab minu usuga ka midagi teha. Ja keeles hakkas peale, me olime hommikul kõik vabatahtlikega seal niimoodi koos ja rääkisin neile kava üle ja vaatasime, kuidas asjad hakkavad toimuma ja ma teadsin, nii kindlalt oma sees, et ma ei tohi siit ruumist enne lahkuda, kui ma ei ole palvetanud nende noortega koos. Aga see kuidagi, see raske pool minus oli see, et kõik noored seal ei olnud kristlased. Osad olid täiesti kuskilt lihtsalt sattunud siia tegema vabatahtlikku tööd. Ja ma mõtlesin, et opikene, et kuidas ma siis hakkan nüüd palvetama, siis võibolla osad tunnevad ennast ebamugavalt, et me surun siin, tead, aamen ütlema neid opikene, aga
aga ma teadsin, et kui ma praegu ei kasuta usku, siis midagi väga suurt jääb juhtumata. Ja täiega tore oli siuke gruppi palve ja meil läks päev väga hästi ja järgmisel hommikul mitte ma ainult ei palvetanud, vaid mu sõber Emma tõmbas ka laulu üles. Vaatasin neid noori, kes nagu kiriku taustast ei olnud väga, nad midagi aru ei saanud täiesti segaduses, mis siin toimub. Aga kõik laulsid kaasa, sest Emmal oli seal mingi kindlad sõnad, millega järgi laulda. Ja GLS saab läbi ja järsku ma leian ennast istumas ühe tüdrukuga, kes oli ka vabatahtlikuks tulnud ja kellel täielikult puudus nagu kiriku taust varasemalt. Ja me istusime trepi peal ja ta lihtsalt räägib mulle, kui nagu tore see konverents on olnud ja kui palju ta on lihtsalt kahe päeva jooksul kogenud hoolimist. Ja ma mäletan, mis on seal, ma nagu väga kuidagi väsinud ka sellest juba, ei oska nagu väga vastu võtta seda kõike, aga ma lõpuks, kuidagi mingi palve küsimus oli mu sees ja ma lõpuks ikkagi küsisin, et kas ma võin palvetada su eest. Ja tal oli siuke lahe vastus, et no ma istuks ju siin, kui sa ei võiks. Nii et palvetasime ja täna nagu see tüdruk, meist on saanud väga vahvad sõbrad, ta on käinud vist läbi tänaseks kõik Tartu kogudused, iga pühapäevad on kuskil teenistusel, noorte üritustel, ma tean, et osad teist tunnevad ka teda juba, ta nimi on Adriana, ta käis pöördes aasta lõpulaagris ja just nädala sees Adriana ütles mulle, et ta lihtsalt ei suuda pühapäeva ära oodata, et nendest on saanud ta lemmikpäevad. Ja kuidagi, ta ütles mulle, ma hakkasin lihtsalt nutma selle lause peale ja kuidagi lihtsalt see nii suur tunnistus mu sees, et kui me paneme mu usu päriselt tegudesse ja rakendame seda, siis midagi nii ägedat saab juhtuda. Ma usun, et meist paljud on täna siin kirikus ka või midagi erilist on sinu elus toimumas sellepärast, et keegi on pannud oma usu tegudesse ja rakendanud seda kas mingi kutsega või palvega või lihtsalt selle küsimusega, et kuidas sul läheb. Et me saame nüüd ülistada, võtta aega selle jaoks ja ma palun, et sa korra mõtleksid selle kellegi peale, kes on teinud sinu jaoks selle praktilise ususammu ja pannud usu kasutusse, et sina täna siin oleksid. Nii et saame kutsuda ülistusbändid tagasi ja meil on täna üks väga lahe sõna vahuril meile varuks, nii et valmistume oma südamed selleks ka ette. Kas ma tohib, ma ütlen ka ühe tunnistuse. Liisbel nii vahvalt tunnistas. Ja tegelikult ongi, et meie siin, ma räägin seda, mis on toimunud meil teelistes. No meie tiim on kuskil 10-liikmeline, väga tublid. Ja me alati teeme nagu ettevalmistusi ja katname laua ja kutsume külalisi ja teeme ülistust. Ja teate, nüüd viimasel hooajal eriti oleme me hakanud jagama sõna, mida on Lii kuskilt raamatust lugenud, meil oli Teri Laavi iga uskliku võitlus ja need välja trükke hakkasime jagama. Ja teate, on juhtunud huvitav asi, kui meil kuskil oli 20-30 külalist, siis on meil praegult olnud niimoodi, et meil on ligi 50 inimest. Et tänu Jumalale, et Jumala sõna teeb oma töö ja Jumal ise kutsub oma teelisi, kes tahavad arustatud saada. Et me oleme nii tänulikud ja me lihtsalt hakkasime mõtlema, et no kuidas see on, meie ettevalmistus on samad, Jumal on sama, no toidud on ka enam-vähem samad, aga teate, mis Jumal teeb ja see hea sõnum levib ja igaüks saab selle pataka endale kaasa töötamiseks, kas ta siis loeb seda täna või homme või ülehomme, aga see sama, et see tegelikult, et see sõna, kõik on ju piiblis olemas, aga just see, et me oleme kõik võitlustes. Meil on kõigil omad raskused, omad murdekohad ja need kohad, kus sa võtad lihtsalt konspekti ja loed seal ja seal on Jumala sõna kirjas ja seal on tunnistused kirjas. Ja see nagu midagi teeb sinu sees, see teeb sind rõõmsaks ja rõõmissandas on minu tugevus. Nii et järgmine laul, rõõmissandas. Ja ma tänan issandat selle eest, mis ta teeb meie hulgas, kõikide teeliste hulgas. Me oleme tegelikult kõik teel, oleme tõeseks ole. Jesus.
sind armastan. Ma tõstan oma silmad sind otsides, mu süda kuulub täiesti vaid sinule. See rõõm, mis mu sees viib mind pilvedes kõrgemale. Vaid sinule, see rõõm, mis mu sees viib mind pilvedes kõrgemale. Et see rõõm püsiks, tuleb meil oma südamega midagi teha. Meie soovitame, et anname issanda hoolde. Sest tema täidab tegelikult meid ju rõõmuga. Me ise ei saa seda rõõmu tekitada. Et see ongi see imeline, see on see üleloomulik rõõm. Kui sa palud, siis ta täidab su lihtsalt üleloomulikult rõõmuga, nii et sa ühe korra mõtled, et ma olengi nii rõõmus ja olengi nagu... Olengi rõõmus ja see on äge.
saame nüüd, et me puudutaks sa, et me puudutaks sa. Tere hommikust! Tere hommikust! Kuidas teil läheb? Ups! Nii, saaksin mõne stendi ka äkki siia. Noodipulta, kasutame seda. Nii, tere hommikust kõigile! Minu nimi on Vahur. Paljusi ma tean teid päris hästi. Mõnda siin näen ma esimest korda. Tervitus ka teile, kes te neti teel vaatate. Ja mul on tegelikult üks asi üles tunnistada vaja. Ma viimati käisin Karmeli pühapäevasel teenistusel 5 aastat tagasi. Aga ma käisin 5 aastat tagasi, see oli vanas kirikuhoones, ja kui sa oled siin esimest korda üle pikka aja, või kui sa oled üldse siin esimest korda, siis tead, et sa ei ole üksi. Nii et pärast võime kätt suruda koos kohvi juua ja siis heietada ja sellised tugigruppi luua või midagi sellist. Aga igatahes 5 aastat on möödas, vana hoone on läinud, uus on kerkinud, aga inimesed on ikka sama armsad. Nii et mul on nii hea meel olla siin teie keskel. Umbes 10 aastat tagasi ma olin tavaline noor kutt. Mulle meeldis palju pidutseda, ringi käia. Ja siis minu sõber kutsus mind ühte laagrisse, mida korraldasid Rakvere Karmeli koguduse noored. See oli päris mitu aastat tagasi. Ja midagi juhtus selles laagris minu elus? Ma nägin seal seda, et seal olid täiesti tavalised inimesed, täiesti tavalised noored, aga nad elasid oma elu täiesti teistmoodi. See väljendus väikestes asjades, see väljendus ka vahest suuremates asjades, see, kuidas nad üksteisest hoolt kantsid, see, kuidas nad kohtlesid endast nõrgemaid, see oli midagi erilist. Plus Ardi Viiresel oli kuldne Mercedes ka minu arust, nii et see oli eriti ekstra punkt. Et ma nägin tegelikult uslikule, on päris ägedad autod ka, nii et see oli tore, lisapunkt. Aga igatahes miski juhtus minu sees. Ma hakkasin käima koguduse teenistustel, mind kutsuti noorte üritustele, kodugruppi, igale poole mujale. Ja ma nägin, et Jumal hakkas minu sees tegema tööd. Ta hakkas seda pehmendama, ta hakkas seda muutma. Ja ma nägin, et see elu, mis ma varasemalt elasin ja see elu, mida Jeesusel on pakkuda, mis on tõesti täis elu, vaba süüst, koormatest, pimedusest, see on igal juhul parem ja ma otsustasin järgida Jeesusele. Ja miski toimus veel minu sees.
Ma nägin ka tegelikult seda, et üle kogu Rakvere, tegelikult üle kogu Eesti on nii palju veel teisi noori juhte, teisi noori kutte, kes elavad pimeduses, kes on kadunud, kes vajavad julgustust, kes vajavad teenimist. Ja Jumal kutsus mind missioni tööle ja Karmeli kogudus oli siis see kogudus, kes mind välja läkitas umbes üle 10 aasta tagasi. Igal juhul aitäh teile selle eest, et see on super teekond seni. Mis ma praegu teen, on see, et ma teenin oma kohalikus koguduses Tallinna kogukonnad, selline uus vahva kogudus, me koguneme pühapäeviti väikestes gruppides, jagame elusi, sööme pannkooke ja peekonit ja muna ja siis kord kuus koguneme ka sellises teenistuse vormis, kus me näeme ka teisi inimesi, me saame olla oma vahel osaduses, murda leiba, mida me ka täna teeme, nii et igal juhul põnev. Ma teen seal noorte tööd, ma väga fännan seda ja oma laiemas kutsumises Jumal on mind siis kutsunud varustada Eestis teisi noorte juhte, kas siis läbi julgustuse, läbi suvelaagrite ja ma väga fännan seda ja mul on tõesti nii hea meel. Et isegi kui ma 5 aastat ei ole siin teie keskel pühapäeval olnud, siis mul on tõeline rõõm ja privileeg teenida koos teie noorte juhtidega, kas suvelaagrites, väljasõitudel, noortekatel, Tšehhis, kus iganes mujal, see on tõeline eesõigus, tõeline rõõm. Aga meie küsimus, kas mäletate, meil oli üks küsimus tänasesse hommikusse, mida oma usuga peale hakata, oli selline küsimus. Ma ei teagi kohe. Mis me siis peale hakkama sellega? Mida oma usuga peale hakata? Kui aus olla, siis tegelikult me vahest väga ei taha sellele mõelda, võibolla me teeme mingeid samme naturaalselt, võibolla mitte. Aga mul on 2 näidet, mis äkki aitab kuidagi seda lahti pakkida. Ja võibolla tihti ka ei taha jagada või me ei taha teha midagi peale selle usuga, mis Jumal on meil annud. Näiteks, mul on 1. näide ja see tuleb Eesti ühtedelt, kuna meil oli ülistus ajal kandle muusika, nii et see sobitub ideaalselt. Ma tsiteeriks teile Kukerpille, nii et andke mulle andeks. Need on Kukerpillide loosõnad. Väikse lapsena ma käisin igasugustel, nagu meiegi kindlasti oleme käinud laatedel ja juurvilja laatedel ja Paunveres igal pool mujal ja see me oleme kindlasti kuulnud neid sõnu kusagil. Need on siis Kukerpillide sõnad, ma tsiteerin neid. Hoian kõik endale, sest pole sul tarvis teada, mida ma teen. Ja on siis Kukerpillide laulu sõnad. Ja ma ei tea, kui palju tuhandeid eestlasi on seda laulu kaasa ümisenud ja võibolla tunnud uhkust ja rõõmu isegi selle üle. Hoian kõik endale, sul pole tarvis teada, mida ma teen. Päris huvitav, Kukerpillid. Teine näide. See on üks uurimus, mis tehti mitmeid aastaid tagasi Eesti noorte hulgas, nii et see puudutab noori, aga see võibolla aitab natuke mõista seda teist nende maailma ka on see, et üle poole, ehk siis 15-29-aastastest inimestest pole mitte kunagi oma vanematega näiteks religiooni teemadel vestelnud. Neil puudub täielik ette kujutus isegi, mida see võiks tähendada. Paistab, et ka nende eest on midagi endale hoitud. Meie sisse võib olla selline graveeritud, või meie DNA-s võib olla graveeritud see, et see, mis on kõik hea, me vahest tahame seda jätta endale. Mul on lugu ühest noorest. Meil oli 2 aastat tagasi, kui oli see koronaaeg ja me otsustasime teha ühe uurimuse, mitte kristlas noorte hulgas. Need olid meie enda noored, kes käisid meil kas kogudusüritustel või nende klassikaaslased või nende sõbrad ja me lihtsalt tahtsime teada seda, et kui me ei ole pikka aega näinud, kõik on suletud olnud, et mis toimub teie eludes, mis on teile tähtis, mis on teile oluline, relevantne ja nii edasi. Ja ma sain ühe noorega kokku, me läksime Kadrioru parki külmetama maikuus ja ma küsisin talt küsimusi, ma panin kirja, et ta lihtsalt rääkis, ma küsisin talt, mis on tal oluline, kui tähtis on talle perekond, mida ta teha tahab, kui ta tahab suureks saada ja nii edasi. Õnneks ta ei pakkunud YouTuberiks, aga kõike muuta nagu pakkus, et see oli nagu hästi. Aga ja pärast, kui meil sai see vestus läbi, ma ise olin kuidagi nii täidetud, see oli nii meeldiv aeg, ma ütlesin, kuule, tegelikult meil on suvel toimus suvelaager ka noortele, et sa ei pea olema kristlane, et sinna tulla, lihtsalt tule nii nagu oled ja ma loodan, et sulle meeldib. Üks teine lugu, ühesõnaga, selle noore kutiga ma olin päris selline proaktiivne, kutsusin ta laagrisse. Ühe teise kutiga juhtus midagi muud. Mulle meeldib käia maadlemas 2 korda nädalas. See on selline karm tegevus, maadled ja siis kõrvad vajuvad varsti ära ja nii edasi. Ja ma olin trennis.
ja me tegime trenni ja kui meil trenn sai läbi, siis kui me kõik lõpetasime trenni, siis seal oli üks kutt. Ja ta ei meeldinud mul üldse. Nagu ma ei tea miks, aga lihtsalt. Võibolla mina ei meeldinud talle ka, aga ta oli hästi lärmakas, ta seal siunas seda ja toda, ta oli hästi selline üleolev ja kuidagi selline tunne, et selle venna müür on kõrgem kui Jeerikol. Et no lihtsalt sa ei pääse ligi selle inimese ellu, et mis toimub tema sees. Täiesti selline külm olek eemale tõukav. Ja mina olin ju, ma olin trennis, see lihtsalt olukord lendas minu ellu, ma olin ise tegelikult täitsa väsinud ja viimane asi, mis ma tahtsin teha, oli, et selle tüübiga hakata tegelema. Aga mingil veedral põhjusel ma pakusin talle küüti. Ja pärast räägin edasi, mis sai. Ma tahaks rääkida teile ühte lugu veel. Ja see toimus natukene hiljem kui 5 aastat tagasi või minu viimane maadlustrenn. See toimus umbes 3000 aastat tagasi. Ja me sattume ühte sellisesse linna nagu Samaaria. Ja Samaaria oli siis tol ajal, ta oli piiratud Ben-Hadadi poolt, kes oli siis selline Süüria kuningas. Ja neil oli väga hapu lugu. Ja me teame, et Eliisa oli ka seal linnas toimumas. See oli tollaegse Iisraeli kuningriigi siis selline pealin. Ja inimesed olid meeleheitel seal ja nad olid isegi suremas. Hinnad olid laes, nälg oli suur, olukord oli väga keeruline. Oli suur nälg, hindade kasv oli meeletu, inimest oli täiesti kohutav ja nukker olukord. Et seal isegi öeldakse, et eesli pea maksis ka täiesti kosmilise summa, mis ju me teame, et juutidele eesel oli roojane loom, natuke nagu sea pea. Nii et ühesõnaga nad olid nõus maksma kõike või ükstapuha mille eest, et midagi saada süüda. Väga keeruline olukord, väga nukker olukord. Aga samas, nagu ma mainisin, profet Eliisa oli ka seal. Ja tema sai sõna Jumalalt, et homseks on asi lahendatud. Kõik on korras. Hinnad, tooted, kõik on jälle nii nagu enne. Kui midagi maksis mitme kuu palga eest, siis homseks on see kõik jälle tavaline, nii nagu varem. Võibolla isegi vähem. Kuidas üldse oli võimalik? Me teame, et osad neist olid ka väga skeptilised, kui nad kuulsid seda sõnumit, eriti kuningaringkonnas. Aga täna ma ei räägi teile Eliisast. Kusjuures mu naise nimi on ka Eliisa, nii et proovi mitte sassi jääda. Aga ma räägin teile 4 pidalitõbisest. Ja see lugu hakkab pihta niimoodi. Teise kuningate 7. peatükk, salmid 3-11. Teise kuningate 7. peatükk, salmid 3-11. Julgustan teid võtma välja oma piiblit, kas siis ekraani kaudu või paperil, et saate lihtsalt jälgida. Ja seal on palju muid detaile ja nüansse ka, aga lihtsalt täna me räägime teile pidalitõvistest. Ja esimene salm kõlab nii. 3. salm. Ja värava suus oli 4 pidalitõbist meest ja need ütlesid üksteisele, miks me siin istume seni kuni sureme? Ühesõnaga, olukord oli keeruline küsimus, kes üldse olid pidalitõbised? Mis see üldse võis tähendada? See võis tähendada midagi sellist, et neil oli nakkav naha haigus, mis tähendas seda, et nad pidid olema teistest inimestest üldse isegi eemal. Võibolla isegi karantiinis, kui oleks õige öelda. Pidid olema linnast väljas. Nad ei saanud käia templiteenistustel. Nad ei saanud isegi puudutada kedagega midagi. Nad olid inimestest eemal ja siis nad arvatavasti lihtsalt hoidsid oma vahel kokku, sest kellega muuga nad ikka suhelda saavad. Ja vahest öeldakse, et mis ei tapa, teeb tugevaks. Nende selle haiguse puhul see koheselt ei tapa, aga tugevaks ka ei tee. Nii et see on lihtsalt lõputu piin ja kannatus, kuni sa lihtsalt hääbud. Ja 4. salm ütleb midagi järgnevat. Kui me mõtleksime linna minna, ehk siis pidalitõbised räägivad. Kui me mõtleksime linna minna, siis me sureme seal, sest linnas on nälg. Aga kui me jääme siia, siis me sureme samuti. Aga lähme nüüd ja tungime süürlaste leeri. Kui nad jätavad meid elama, siis jääme elama, aga kui nad meid surmavad, siis sureme. Linnas oli nälg. Süürlastel olid mõõgad. Need ei teagi kumba valida. Mõlemad olid halvad variandid. Ega neil midagi kaotada ei olnud. Nad olid viimase piirini aetud. Kas siis kõik või mitte midagi. No olgu siis. Anname võimaluse. Lähme, vaatame, mis saab. Ja see lugu räägib niimoodi. Salmid 5-7. Ja hämarikus võtsid nad kätte, et minna seal süürlaste leeri. Aga kui nad jõudsid süürlaste leeri serva, vaata, siis ei olnud seal ühtegi meest. Sest Issand oli süürlaste sõjaväge lasknud kuulda vankrite mürinat, hobuste hirnumist ja suure väehulga kära. Nõnda, et nad ütlesid üksteisele, vaata, Iisraeli kuningas on palganud meie vastu hettide kuningad ja egiptlaste kuningad, et nad tuleksid meile kallale.
Seepärast olid nad tõusnud ja hämarikus põgenenud ning olid jätnud maha oma telgid, hobused, eeslid ja leeri. Sellisena nagu see oli ja olid põgenenud, et päästa oma hinge. Toimus täiesti tohutult suur ime. Jumal isiklikult oli sekkunud. See Süüria kuningas, ta tõmbas oma suure armeega minema, nad olid paanikas, nad jätsid maha sinna oma süüa, loomi, varustus, kõike, mis nad võib-olla oli jõudsinud kokku krahmata, pesumasineid, kes teab, eks ole, igast jama olid kaasa võtnud endaga. Ja nad olid läinud. Toimus täiesti selline erakordne ime. Kaheksas salm. Ja kui need pidalitõbised jõudsid leeri serva, siis läksid nad ühte telki ning sõid ja jõid ja kantsid sealt ära hõbedat, kulda, riideid ja läksid ning matsidid need maha. Siis nad tulid tagasi ja läksid teise telki, kantsid ka sealt ja läksid ning matsid maha. Pidalitõbistel oli täielik pidupäev. Aga teate mis? Äkki nad olid selle ära teeninud? Nad olid ju näljas, pealegi nad olid teistest rohkem kannatanud, need on ju terve aeg eemale tõrjutud, äkki nad lihtsalt saavad nüüd süürlaste kulul pidutseda ja saavad lihtsalt oma selle kätte, mis nad on tahtnud. Igal juhul seda nad tegid väga pikalt ja väga palju. Üheksas salm. Aga siis ütlesid nad üksteisele, me ei talita õigesti. See päev on hea sõnumi päev. Kui me vaikime ja kui me ootame, kuni hommik hoidab, jääme süüdlasteks. Seepärast tulge nüüd, mingem ja kuulutagem seda kuninga kojas. Kui neil oli juba suutäis ja südapaha, jõudis neile midagi ikkagi kohale. Et hea sõnum pole mõeldud lihtsalt endale hoidmiseks. Nad said ise ka tegelikult sellest aru. Natuke tundsid isegi süüd. Nad otsustasid loobuda oma privileegides sellest, mis nad olid kõik kokku krabanud ja tahtsid pakkuda seda ka teistele. Nemad ei pidanud seda süüa tooma, nad lihtsalt näitasid, kus see on. 10. ja 11. salm. Ja nad tulid ning hüüdsid linna väravahoidjaid, jutustasid neile ja ütlesid, me läksime süürlaste leeri ja vaata, seal ei olnud kedagi ja inimeste häält ei olnud kuulda. Küll aga olid kinni seotud hobused ja eeslid. Samuti olid telgid sellised, nagu need olid olnud. Siis väravahoidjad tõssid kisa ja sellest teatati kuninga kojas. Täna me oleme kuulnud juba nii palju ägedaid tunnistusi. See on nii vinge. Ja me näeme, et pidalitõbised tegi täpselt sama. Nad rääkisid ka tunnistust. Nad rääkisid, mis oli nendega toimunud, mida nad olid näinud, mida Jumal oli teinud. Andsid edasi kõige olulisemad detailid. Ja mis sellest loos siis edasi isegi sai, oligi see, et algselt see Iisraeli kuningas Joorum, ta isegi ei uskunud seda, et midagi sellist juhtus. Inimesed, linnaelanikud olid pikka aega väga skeptilised. Lõpuks nad saatsid ühe ekipaaži välja kontrollima, kas kõik on korras, oligi kõik korras, plats oligi tühi, toit kõik oli alles ja süürlased olid põgenenud tagasi üle Jordani jää. Päris huvitav lugu, päris vinge lugu. Olukord on keeruline, olukord on raske, nälg. Jumal annab oma sõna, et kõik saab korda, järgmiseks päevaks on kõik läinud. Jumal sekkub võimsasti ja Jumal kasutab selleks pidalitõbiseid, kõige vääritumaid inimesi seal, et anda edasi see hea sõnum. Mida näiteks meie saaksime sellest loost õppida? Kas pidalitõbiste olukord peale seda kuidagi muutus? Ei, nad olid kahjuks haiged ikka edasi, nii palju kui meie teame. Kas nad said terveks? Ma kahtlustan, et pigem mitte. Kas neile püstitati mingid ausambaid? Pigem mitte. Nad lihtsalt rääkisid seda, mida nad teadsid. Neil ei olnud vaja anda süüa, nad lihtsalt näitasid käega, kus see võib olla. Nad teadsid, kus seda saab. Maailmas meie ümber, me ju näeme, siin on nii palju nälga, siin on nii palju vaimulikku nälga. Inimesed on janused, näljased, siin on nii palju kurbust, siin on nii palju valu. Inimesed vajavad kuulda head sõnumit. Mina vajan kuulda head sõnumit. Ja võib-olla sa tunned täna,
et sul pole mitte midagi anda. Võib-olla sa tunned ennast ära nagu see pidalitõbine sellest loost, et su enda elu on üks suur segadus. Kes sa oled siis sina, et anda midagi? Võib-olla sa tunned, et sul ei ole seda head ideaalset teoloogilist vastust või ideaalset CV-d või elu, mis kuidagi näiteks, et võt selline on minu elu ja nüüd kuulake mind. Et siis sa saad juhtida inimesi selle hea sõnumi, selle hea uudiseni. Võib-olla sa tunned, et sa oled eemale tõrjutud, sul on raske sobituda kuhugi. Me näeme seda kõik nende pidalitõbiste eludest. Nad olid teistest eemal, neil oli raske, nad kannatasid palju, nad olid haiged, misegi ei tea, miks või kuidas see juhtus. Aga ometi nad otsustasid näidata käega ja öelda seda, et kus saab seda head sõnumit. Mäletate seda salmi 9. Seal oli öeldud, et me just enne ülistusel rääkisime sellest hea sõnumist. See on hea sõnumi päev. Hea sõnum ongi mõeldud jagamiseks. Nad ei olnud isekad. Nad ei olnud nagu ansambel kukerpillid, kes hoidsid kõik endale. Nad jagasid seda head sõnumit, mis oli neile mõeldud anda. Hea sõnum ongi mõeldud jagamiseks. Üks hea sõnum juhtus ühe selle noorega, kui te mäletate, ma rääkisin alguses sellest noorest, kellega ma tegin intervjuud. Ma küsisin tema kohta küsimusi. Ma kutsusin ta meie koguduse noorte laagrisse. Ja terve laager, ta kuulis erinevaid lugusi, ta nägi kristlasi. Enamus ajad otsustas, see on täiesti uskumatu, aga meil oli üks väike telekas kusagil nurgas ja ta vaatas telekat enamus aja laagrist. Ta isegi istunud telefonis, nagu tavaliselt tüüp vaatas telekat, et see on eriti vana kool. Ta vaatas vanu action filmet telekas, täitsa huvitav. Aga terve selle laagri, ta kuulas lugusi, ta kuulis Jumalast, kes on looja, kes on sind ja mind loonud, ta kuulis Jumalast, kes on kogu selle maailma pannud paika õigesti. Ta kuulis sellest, et meie elus on pat ja üldse meie elus on pimedus, mis eemaldab meid meie suhtest Jumalaga. Me ise kogeme seda valu, me ise vahest tekitame teistele seda valu. Me näeme sellest patust, mis meid lahutab Jumalast. Ja siis me rääksime sellest laagrist, ta kuulis, isegi mina ei rääkinud, ta kuulis seda teistelt, et Jeesus on issand ja päästja, et Jeesus on see, kes suudab meid viia Jumalani, kes on võitnud ära selle patu ja pimeduse ja selle häbi ja selle süü ja selle kahetsuse. Ta kuulis ka seda lugu ja siis ta kuulis seda lugu laagri viimastel päevadel, et tegelikult see oli lihtsalt hea sõnum, mida on tore teada, vaid see on hea sõnum, mida võtta vastu ja anda edasi. Ja kui me rääkisime oma vahel laagri viimasel päeval, ma küsisingi ta, mis sa arvad sellest kõigest, mis sa oled kuulnud? Jumal on su looja, pat lahutab sind, Jeesus on päästja ja nüüd on sinu otsus teha midagi sellega. Ma küsin, kas sa usud seda kõike, seda, millele me oleme lihtsalt näidanud? Ta ütleb, jah. Ma ütlesin, aga kas sa tahad anda oma elu Jumalal, kas sa tahad pöörata oma elus uus lehekülg, parandada meelt, pöörduda tema poole, võtad enda elu vastu? Ta ütles, jah. Me palvetasime koos. Ta võttis enda ellu Jeesuse. Selle palve ajal mina hakkasin täiesti nutma. See on kindel koht, kus mind saab näha nutma, see on kellegiga palvetamas. Ma hakkasin nutma täiesti. Kui me lõpetasime palve ära, siis ta ütles, et kõik on hästi, ära nuta. Kõik oli hästi. Meie lihtsalt näitasime, kes on Jeesus ja Jeesus tegi kõik muu ise. Mäletate sellest maadlusvennast. Temaga oli ikka nii raske. Oh. Aga ma tegin selle fataalse vea ja ma pakkusin talle küüti. Ta oli välismaalane, ta pidi nagunii varsti ära minema. Ja siis, oh, midagi sees kriibib. No ma pakun sulle küüti. Viisin ta ühte poodi. Ja teel olles, ma hakkasin järsku rääkima. Tuli välja, et tegelikult tal on väga tugev seos kogudusega. Tema pereliikmed on isegi kristlased. Aga ta on kuidagi kas saanud haiget või pettunud ja tal on täiesti selline nagu sein Jumala vahel. Ja ta lihtsalt kuidagi proovib maailmast aru saada omal viisil, ta isegi jooksutas mingi hetk Tallinnas oma filosoofia klubi, et on näha, et tüübil meeldib mõelda. Ja seal autos alles me rääkisime ja siis mul tuli kaastunne tema vastu, ma sain appikene, sa oled läinud nii paljust läbi oma elu jooksul, mis me teha saame? Ma hakkasin rääkima oma lugu, ma lihtsalt näitasin, kes on Jeesus, mis ta on teinud minu elus. Ma ei hakkanud talle andma mingid õigeid vastuseid.
või kuidagi proovida targutada või lihtsalt jagada, mis on minu elu ja mis Jumal on minu elus teinud. Me jagasin oma lugu temaga, me parkisime kuhugi parklasse, küsin, kuule, kas ma võin suhest palvetada? Ütles, okei, me koos palvetasime parklas, kaks meest istuvad autos, palvetavad ja siis mõlemad pärast nutavad. Nii et kaks lugu, kus ma mõlemad lõpetasin nuttes, aga see oli väärt seda. Need olid lihtsalt mõned lood. On väga palju see lugusi, kus on läinud risti vastupidi, kus ma olen läinud targutama, kus ma olen läinud proovida näidata, et mina olen see tegija või see päästja või see kuningas. Need ei ole lõppenud hästi. Ma olen näinud välja silmakirjalik, petis, ennast täis, ülbe. Aga need lood, mis lõppesid, enam-vähem hästi. Mis lood on sinul? Ma rääksin sellest heast sõnumist, mis on mõeldud jagamiseks, mitte lihtsalt endale hoidmiseks, nagu kukkerpillid. Kes on need inimesed sinu elus? Need kaks lugu, need kaks inimest, keda mina jagasin, nad olid erinevates kohtades, eks ole, üks oli teismeline noorkuit, üks oli selline täiskasvanud mees, kes on juba elu piisavalt näinud, eks ole. Aga nad olid mõlemad näljas, nad olid vaimulikult väga näljas. Kuigi see ei tundunud võib-olla nii. Kui sa mõtled mingitele inimestele, siis mis nimed tulevad sulle südamesse? On see sinu pereliige, naaber, sõber, trennikaaslane? Kas sa saad neile näiteks sellel nädalal helistada või kirjutada, küsida, kuidas neil läheb, kutsuda neid kuhugi, kutsuda neid kohvi jooma, grilleri sisse, kuhu iganes, koos autot parandama või lund lükkama. Ärme hoia endale seda head sõnumit, mis on mõeldud jagamiseks. Meie pole see hea sõnum, me lihtsalt näitame käega sellele, kes on see hea sõnum, nagu pidalid õbised. Nende elud olid sellised, nagu need olid, puudulikud, rasked, aga nad lihtsalt ütlesid teistele, kuulge, see oli see, mis me nägime, vaadake sinna. Ma tõesti loodan ja igatsen ja ma olen näinud ka, mis Jumal on teinud teie eludes, selles piirkonnas, selles kogukonnas, kuidas te olete kannud hoolt üksteisest, võõrastest, sõjapõgenikest, see töö on nii meeletu. Te olete kehastanud ja juhtinud inimesi selle hea sõnumini, teades, et küll Jeesus ise jõuab nende südameteni. Kes on need kaks inimest, kas sa saad neile helistada või kirjutada sellel nädalal? Ma palvetan. Ja kui ma palvetan, sa võid küsida Jumalat neid samu asju. Kes need võiksid olla? Kuidas, kas see on üks viis, mida me saame oma usuga peale teha? Jeesus, ma tänan sind selle eest, et sina oled kuningas, sina oled päästja. Sa otsustasid imeliselt sekkuda meie eludesse. Isegi kui me oleme sinust eemale läinud või käib sõike on and off võitlus, siis Jeesus, sa alati kutsud meid enda juurde tagasi. Kristus, ma tänan sind selle eest, et sina oledki see hea sõnum. Ja see hea sõnum ongi mõeldud jagamiseks. Ja võib-olla see ongi Jumal see, mida me saame oma usuga peale hakata. Võib-olla see ongi see, mida me saame igapäevaselt teha. Olgu nendeks olukorrad siis, mis lihtsalt meie ellu satuvad, nagu see maadlustüüp, või olgu midagi muud. Aitäh Jumal, et sa võtad meie elu sellisena, nagu need on, vahet ei ole, mis on meie CV-s kirjas või mis tööd me teeme või mis on meie taust või perekond või midagi muud, kui palju me oleme eksinud või kui palju me oleme asju õigesti teinud. Kui me lihtsalt saame Jumal juhtida üksteist ja inimesi lihtsalt sinuni, sellest juba täitsa piisab. Küll Jumal, sina teed kõik muu. Julgusta meid sellel teekonnal. Aitäh sulle Jumal, et see, mis sa oled teinud meie elus, et see kuidagi ka võiks ka esile rohkem paista. Aitäh Jumal, et sina oled ustav. Aitäh sulle ka mõeldes sellele loole, et tegelikult sa tegid tõesti suure ime. Ja olgu see meile ka meelde tuletuseks Jumal, et sa teed suuri imesi. Kuidas? See ei ole meie asi mõelda, aga me teame, et sa teed seda. Tuleta meile meelde ka need nimed, kes on need kaks nime, kellele me saaksime helistada sellel nädalal, kellele me saaksime kirjutada sellel nädalal.
Jumal, et me võiksime olla ehedad ja lihtsalt jagada oma elusi sellisena, nagu need on. Ja et me võiksime kogeda ja kuidagi ka märgata ja näha seda head, mis sa oled tegemas läbi selle koguduse, läbi selle piirkonna, läbi Eestimaa. Palun seda Jeesus nimel. Amen. Aitäh sulle, Vahur, väga kõneka, selge sõnumi eest. Ma loodan, et see on midagi, mida me kõik võtame mõelda ja palvetada, nii nagu Vahur on meile toonud ka selle üleskutse. Täna on tõepoolest hea sõnumi päev. Kas usud seda? Täna on hea sõnumi päev. Hea sõnumi päev sulle, kui sa võibolla ei tunne Jumalat. See, millest Vahur on rääkinud nendest lugudest, see võib sündida ka sinu elus. Sa võid mõelda kõigele sellele, mida täna siin olles sa oled näinud Jumalast, õppinud temast, kogenud temast. Ja nii nagu Vahur ütles ja rääkis selle loo sellest noormehest, kes ühel hetkel ütles, jah, mina tahan tunda Jeesust oma päästjana, siis täna on see võimalus ka sulle. Aga ka meile kõigile, kes me Jeesust tunneme, on täna jätkuvalt hea sõnumi päev. See osa, mille juurde me nüüd tuleme, leiva murdmisesse, see on hea sõnum. See on väga hea sõnum. Sest see räägib meile Jumala kõike võitvast armastusest meie vastu. Ja sellest, et ta jätkuvalt andestab, hoolib. Vahur rääkis sellest, et pidali tõbised osutasid Jumalale. Nad näitasid sellele, kus on söök, kus on hea. Ja see, mida see karikas ja leib siin sümboliseerib, on ka see, mis näitab meile, milline on Jeesus Kristus. Et ta on maksnud oma elu hinnaga meie üleastumiste eest, et meil võiks olla elu ja seda üli rohkesti. Jeesus rääkis ühe loo, ühe tähendamissõna oma kuulajatele. Ja see rääkis ühest suurest pidusöömingust, mille isand korraldas. Ja ta laskis sinna kutsuda oma teenril kõik sugu väärikaid inimesi, kes endast päris hästi arvasid. Ja kui ta läks siis neid kutsuma, siis need kõik ühest suust vabandasid end ja ütlesid, et sorry, ma ei saa tulla. Need vabandused olid suhteliselt, võiks öelda, ebaviisakad, mida nad ütlesid selle isandale. Ja kui see isand kuulis kõigest sellest, mida nad olid teinud, siis ta vihastus. See Jeesus räägib selle loo, et ta vihastus. Ja sellel hetkel, kui ta vihastus, ta pöördus ja ütles, mine kutsu sisse kõik need, kes on vigased, jalutud, pimedad, kõik need, kes on eemale tõugatud, hüljatud, maha jäetud, kõrvale lükatud, kes ise endast liiga palju ei arva, ja keda keegi võibolla ei kutsuks kunagi suurele pidusöögile. Selles hetkes avaldus suur arm. Ja nad toodi kõik laua äärde ja öeldi, kõik on valmis, tulge ja võtke. See, mida Jeesus rääkis, on sümbol ka sellest, millest meie võime täna siin kogudusen osa saada, kui me tuleme leiva murmisesse. Jumal kutsub sind ja see kutse on väga armuline. Sa võid mõelda oma elule kõigele, mis on sinu elus olnud viimase nädala, kuu, terve sinu eluloo jooksul. Aga Jumal kutsub sind oma laua äärde, tahab sinuga jagada oma parimat ja oma armastust. Nüüd järgnevalt me saame üheskoos tänada, kiita, ülistada Jumalat ja see järel tulla juba selle laua äärde ja võtta vastu, saada osa Jumala armastusest. Tõuseme ja ülistame. Sinu ees, sa sulane olab su käed. Siin sinu ees seisan ma. Siin sinu ees ma ootan ja kuulan su käed. Siin sinu ees seisan käed.
kõrvaks teed sama. Kui kuulan siin, mind kõnetad sa. Kui otsin ma siin, mul luban, et leida. Kui palun ma siin, mul vastad sa. FK ja Tommi tuleksite siia ette, me saaksime koos täna leiba murda. Selle ööl, kui issand ära anti, võttis ta leiva, tänas, murdis ja ütles, see on minu ihu, mis teie eest antakse, tehke seda minu mälestuseks. Isa, me täname sind. Isa, me täname sind, mida sina oled juba meie eest teinud. Isa, me täname sind, et see, mis sa andsid enda eest, isa, see oli ainult meie pärast, sest sa nii väga armastasid meid. Isa, sa näed, et igal päeval on meie elus uued väljakutsed
ja erinevad asjad, mis tulevad teile. Kuid isa, ma palun, et sellel hetkel nüüd ja praegu sa tuletaksid meile meelde, mida sa oled meie eest teinud. Ja me võime taas pühendada ennast sulle oma ihud ja hinge ja vaimu kõik elavaks pühaks ja eriliseks ohvriks sinu ees. Isa, aitäh sulle. See on midagi enamat, mida me iialgi oleks osanud mõelda, mida said teha meie eest. Aamen. Sel samal kombel võttis ta karika pärast õhtusööma aega ja ütles, see on uus leping minu veres. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. Kallis Jeesus, kallis Jumal, aitäh sulle selle vere eest, mis sai valatud ammu juba. Aitäh selle lepingu eest, mis ei ole muutunud sellest ajast saati, kui see leping tehti ja see leping ei muutu mitte kunagi. Aitäh, et me võime sellest kinni hoida. Aitäh, et see karikas ja see viinavarja mahl, mis siin sees on, võiks meile meelde tuletada seda lepingut, et me võiksime sellest täiel rinnal elada. Aamen. Teeme täna selliselt, et me tuleme ette leiva murdmiseks. Saame siit keskelt tulla. Ma annan sulle leiva. Tommi jagab karikat, kes tahab karikat võtta. Efka annab topsi, kes tahab topsi võtta. Ja siis liigume siit äärdest tagasi oma kohtadele. Aga nii nagu Jeesus ütles, tulge, sest kõik on valmis seatud. Thank you.
Me tõuseme ja palvetame ühes koos. Meie Isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu ja sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Aamen. Me võime jääda seisma, et ühes koos veel ülistada. Võime nüüd rahuliku südamega laulda Glory, Glory, Halleluja! Glory, Glory! Thank you.
No nii, meie super rõõmusteenistus hakkab vaikselt lõppu poole jõudma. Võime istuda ja sa võid võtta nüüd oma väiksed nutiminutid ja võtta oma kalendrid välja, sest mul on paar teadet öelda. Aga esiteks, Mattias ja Mehis, kas te aitaksite meid korjandusega? Saame panna korjanduse ringi käima ja anna rõõmsa südamega, kas siin koha peal või interneti vahendusel, peasid sa tõesti, tunneksid rõõmu sellest, mida sa annad. Meil on veebruarikuus palju toimumus, ma tean, siia tuleb kohe üks selline suur slaid, kus on kõik veebruari üritused, aga ma välja toon nendest paar tükki. Esiteks täna toimub Pölk bändikas siin kell 3:30. Nii et kui sa oled pölginoor, siis ole kindlasti kohal muusikat tegemas. Ja Pölgi töötoad on 10. veebruaril siin kell 18:30. Järgmine pühapäev. Ootame sind jälle siia tagasi ja meil jutlustab meie armas Merle Kotiisen sellest, et mida me usume just enda kohta. Nii et ma arvan, midagi väga põnevat on tal meile varuks ka. Siis on meil tulemas elutubade nädal, millest me ise ei räägi, aga ma kutsun armsa Helini siia rääkiva. Tere, kallis kogudus. Mina siis kutsun meie elutubade tiimiga teid kõiki võtma osa elutubade nädalatest, mis toimuvad siis 3 nädalal, 20. veebruar kuni 12. märts. Ja tegelikult täna juba on sul võimalus registreerida näiteks oma kodu. Siis seal taga on tahvel, kus Klaarika rõõmsasti aitab teid, et panna oma kodu kirja ükskõik millises nendest 3 nädalast, et avada oma kodu ja tegelikult kutsud inimesi enda juurde külla ja mul on hästi väike, hästi lühikene tunnistus selle kohta. Tegelikult täpselt 4 aastat tagasi, kui meie tulime Karmeli kogudusse Joonataniga, siis mina ja Joonatan saime osa ühest esimesest elutubade nädalast meie jaoks siis. Ja see oli Klaarika ja Helle juures. Ja mul lihtsalt on siia maani see nii hästi meeles, sellepärast, et ma arvan, et me, kui ma ei oleks seal käinud, siis tegelikult nende 4 aasta jooksul, ma ei tea, millisest hetkest ma oleks hakanud teie kahega rohkem suhtlema, aga see on nii tore, et ma tegelikult sain, need olid ühed esimesed inimesed, keda ma teadsin Karmeli kogudusest ja see on iga pühapäev kuidagi nii tore on näha tuttavaid nägusid ja selliseid seda sooja tunnet lihtsalt. Nii et kui sina tunned täna, et sa tegelikult võib-olla oled kuidagi üksinda siin koguduses ja tahaks ka nagu pärast teenistust kellegiga suhelda rohkem, siis ma arvan, et see on tegelikult esimene hea koht, kuhu minna. Mine kellegi juurde külla ja ma arvan, et sa saad sõbrad endale terveks eluks. Nii et väga-väga julgustan teid. Ja üks hea uudis on see, et 19. veebruaril, kui meil on teenistus, siis meil tuleb üks väga-väga eriline teenistus, kus me avame siis kogu selle elutubade nädalat. Me veel ei räägi, mis siin saab, see on üks suur üllatus, aga me palume kõigil, kellel võimalik, tuua midagi kaasa külakostiks Karmeli kogudusse. Nii et midagi head söödavad kaasa. Ja kui kellegil on mingi äge hobi või mingi asi, millega ta tegeleb ja ta tahaks seda ka teistega jagada, siis me ootame väga ka selliseid auhindu, mida me saame hiljem välja anda nende vahel, kes on elutubade nädalatest osa võtnud. Nii et võid kaasa võtta ka midagi sellist toredat, mida sa oled ise teinud või on see mingi teenus, mida sa pakud, näiteks kinkekaart. Nii et kõik sellised asjad on oodatud. Aga jah, minge regage kõik ennast sinna
oma kodusid ja siis ka ennast nendesse elutubadesse. Aitäh! Nii vahva. Mina võtan küll Tartust reisi ette ja käin kindlasti ühes või kahes elutoas. Meil on üks sõike vahva teada veel. See on, räägib ühest konverentsist, mis märtsi alguses toimub. Selle nimi on Rööp Rähkleja. Ja see on Tartus. Nii et tulge kõik Tartusse külla. Mulle ja paljudele, kes siin veel Karmeli kogudusest Tartus on täna oma tee leidnud. See on selline vahva konverents just tudengitele ja noortele täiskasvanutele. Ja ma tean, et seekord selleks kuidagi juhtivaks teemaks on puhkus, mida ma arvan, et meil kõigil on puhkusest nii mõndagi alati juurde õppida. Aga meil on olnud ka see nädal paar, või mis paar, mõni sünnipäevalaps. Ma loen need nimed ette ja siis kui sa ei ole neile veel palju õnne soovinud, siis kindlasti leia nad täna ja tee seda. Meie sünnipäevalapsed see nädal on olnud Fiameta Barovart, Mattias Einstein, Tiina Nirgi ja täna tähistab oma sünnipäeva Annette Valmsen. Jee! Vot. Üks sõike vahva teade veel, et täna all lapsed õppisid lahkuse kohta. Nii et kui meil siin täna nüüd teenistus õige pea lõpeb, siis need väiksed armsed on seal juba taga ootamas muffinitega, nii et kiiremad krabajad saavad endale hea maitsva muffiniga. Aga ma palvetan meie korjanduse eest ja sünnipäevalaste eest ja me võime kõik püsti tõusta selleks. Isakallis, aitäh sulle, et sa oled siin, Jumal, ja et sinu hea sõnum on levinud meile, Jumal. Jumal, me täname sind selle koosvedetud aja eest, Isa, ja sellest, et me oleme võinud ühte nädalat lõpetada ja teist alustada siin sinu juures. Isa, aitäh sulle, et me võime olla koos üks kogudus, kes Jumal vaatab su poole ja teenib sind, Jumal, ja igatseb sind veel rohkem näha. Isa, tänu sulle selle anni eest, mis me oleme kokku pannud ja olen palun, et sa tõesti ehitaks üles sinu riiki ja sinu inimesi, Jumal. Isa, palun õpeta meil tõesti seda arukalt kasutama ja tänu sulle, Jumal, et sinu innistus see levib. Isa, me täname sind meie sünnipäeva laste eest. Isa, tänu sulle, et meil on iga nädal tähistada elusid, mis lisavad jälle ühe aasta juurde. Jumal, ja me palvetame, et tõesti sina võiksid nende nelja elus teha veel suuremaid asju, mis sa oled eelnevatel aastatel kokku teinud, Jumal. Me palume, et sinu juhtiv käsi oleks nende elud üle, Jumal, ja et sinu seiklused ei oleks neid kaugel. Jumal, tänu sulle, et kui nad seiklevad kas sinuga ja kui nad avastavad, kes oled sina, siis Jumal, palun, et sinu ligi oleks üle kõige, Jumal, ja et võiksid tõesti kõik tunda, et sinu käsi varjab ja toetab neid. Jumal, me täname sind selle eest, et sinu hea sõnum on jagamiseks, Jumal. Ja ma palun, et see sõna, mida täna vahur siin meie sisse külvas, Jumal, et see ei läheks kuskile kaugele meist ja kuidagi, et me ei paneks seda kuskile äärmisele riiulile meie südames, vaid Jumal, et me tõesti rakendaksime seda ja leiaksime üles enda elus kas või need paar inimest, Jumal, kes on meile oma usku jaganud, Jumal, ja pannud selle praktikasse. Isa, tänu sulle, et tänu on jagamiseks, Jumal, ja et me võime seda praktiseerida ka uuel nädalal. Isa, ma palun, et sa tõesti õnnistaksid meid ja hoiaksid meid, Jumal, ja kutsuksid meid tagasi siia oma kotta, Jumal, ülistama ja kiitma sind. Isa, tänu sulle, et sa oled meiega ja tänu sulle, Jumal, et sinuga koos on nii hea olla. Amen. Võime korra veel püsti jääda ja pastor Joonatan ütleb meile õnnistussõnad ka. Võtkem vastu õnnistussõnad, millega minna vastu ka oma uuele nädalale. Issand õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand laskuma pale paista sinu peale ja olgu sulle armulne. Issand tõskuma pale sinu üle ja antku sulle oma rahu. Kolmainu Jumala, Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Kohtume taas.